Бүгүн бэс ыйын түөрт күнүгэр Амма нэһилиэгин холбоһуктаах тэрилтэлэрэ хас сыл аайы ыытыллар субуотунньукка таҕыстыбыт. Хойуу муостатыттан саҕалаан тустаах территориябытын хомуйдубут. Манна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ, библиотека, социальнай управление, үктэл киин, Амма олоҕо хаһыат редакцията уонна Кэнчээри оҕо саадын коллективтара көхтөөхтүк кытынныбыт. Надежда Михайловна Садовникова салалтатынан субуотунньук буолар. Төрдүс күнэ пятница. Ти холбоһуктар тэрилтэлэр тыстовары би холбоон наһаа үчүгэй көхтөөхтүк бүн бу прикрепленный туохпутуй территориябытын ырастыы таҕыстыбыт. Бары үөрэ-көтө наһаа элбэх киһи кэлбит. Онтон биһир олох үөрэн аайы турабыт. Бары уоппускаҕа оттон били мантан инньэ тыстыбар уоппускаҕа барыахтара. Ол гынан баран биһи дьоннорбут дьэ бу бэйэлэрин эмиэ бу сылын аайы, сыл аайы, хайын аайы хомуйар биһиги бу территориябытын үөрэ-көтө түмсүүлээхтик хомуйабыт. Күргүөмнээх көхтөөх үлэ түмүгэр икки КАМАЗ массыына от-мас бөх хомуллан, сыһыы-хонуу ырааһыран, санаабыт көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн тарҕастыбыт. Наһаа үчүгэй бүгүн олох сайыҥҥы күн. 30 градус сылаас, отуттан тахса даже быһалаах. Бу олох ипитии. Үчүгэй баай сибиэһэй салгынынан тыына-тыына маннык бу бөх хомуйан ыраастаан кэллибит. Бу курдук Аммабыт өрүү ыраас, сырдык буоларыгар барыгытын ыҥырабыт.